Hello, welcome back to my channel. Tunia ina seikhom diu chu ahile vannoi a dinga social media minthang ho lah a alen cheh nga chungchang na vetkhom diu hintin, ana pan pai ngal u hite. Noi leiset a social media minthang ho lah a anga channa chu ahile TikTok ahin, TikTok hi vannoi leiset pumpi a amangcha le athanoppi ahi, 1.600 million alhing jouvin ahi. Chule TikTok hi 2016 kum a kona hung kisemdoh a hung kimangcha pan ahi. Chule TikTok hin semdoh pa min chu ahile Zhang Yiming kitipa hin ahin semdoh a, tuni chan a kimangcha ahi. Ali chan a social media minthang mama chu ahile Instagram ahin. Instagram hi vannoi pumpi a mihem amangcha jat chu ahile 2000 million alhing jouvin ahi. Chule Instagram hi 2010 a kona hung kisemdoh a hung kimangcha pan a tuni geiya kimangcha jing ahi. Chule Instagram hin semdoh pa min chu ahile Kevin Systrom ana hin ahi. Tuni chan geiya minthang tah khat chu ahi. Athum chan a social media minthang mama chu ahile WhatsApp ahin. WhatsApp hi vannoi leiset a minthang tah le popular tah khat chu ana hi. WhatsApp mangcha hi 2.100 plus million alhing jouvin ahi. Chule WhatsApp hi 2009 kum a kona hung kisemdoh a hung kimangcha tuni geiya che jom jing ahi. Chule WhatsApp hin semdoh hi mi ni ahin, Jan Koum le Brian Acton ana hi lhonin ahi. Vannoi a dinga ani chan a social media minthang mama chu le YouTube ahin, YouTube hi vannoi pumpi a minche mama le minthang khat chu ana hi. Mihem amangcha chu le 2.500 plus million lhing jouvin ahi. Tengle YouTube hung kipat kum chu ahile 2005 kum a kona YouTube hi hung kimangcha vannoi pumpi hin loso ana hi. Chule YouTube hin semdoh ho chu mi thum ana hiuvin, Steve Chen, Chad Hurley, chule Jawed Karim ana hiuvin ahi. Vannoi a dinga social media minthang lah khat channa chu le Facebook ahin, Facebook hi ateh akhang in ithanoppi khat nu chu ana hin. Chule Facebook mangcha hi vannoi pumpi a 3.70 plus million lhing jouvin ahi. Chule Facebook hi 2004 kum a kona hung kipandoh a hung kisemdoh a hung kimangcha pan khat chu ahi. Chule Facebook hin semdoh pa min chu ahile Mark Zuckerberg ahin. Mark Zuckerberg hi vannoi mihao ho lah a 2024 a dinga jong hi ali channa jaojou mi khat chu ana hin ahi.